nimbal ngandika. Raris Ida Sang Maraga Pitara nyawis nimbal mabebaosan marep Ida Sang Jaratkaru dahat ngasih-asih. Kalaran bapa né mangké. Mawinan puniki kawéntenan bapa mangguhang kasangsaran tan majanten magenah ring pitra loka. Sangkaning bapa kasasar. Sangkaning kasasar pasah saking pitra loka, magantung ring petungé pateh kadi ulung ring neraka. Resantana bapa putung. Santukan wargin bapané putung tan madué pratisentana, tan wénten ngawerdiang paileh kauripané. Wénten siki pianak bapa. Bapa wénten kawiaktiané madué sentana asiki, seleg ipun nangun yoga samadi wantah muatang kamoksan. Tapaswi Sang Jaratkaru parabnyané. Makelo saking iketan kasukan mercapada, manados yogi putus utawi sang tapaswi, mawasta Sang Jaratkaru sané pageh ring tapa, mamanah mangda luput saking sakancan panegulan manusa.